Cominciamo n'ata jurnata 'e merda. Cristiano! Ehi, oggi mi fa snervare, capito? Mi fa appiccicare che oggi non tengo più voglia. E cucino pure con tranquillità. Sì, Sabatino. Che cazzo di culo. Cristiano, vieni qua, assaggia che sei preso buono. Ah. Vuoi fare chef da grande, ah? E va. Sì. Fa schifo poi, mamma, ma chi l'ha fatta? Chi l'ha fatta, dici? Tu Ah, porco di scusate. merda. Scusa, oh, ho capito. cazzo. No, non mi ero accorto, capito? Sì, oh, cazzo. Ma tu non ti accorgi manco... Che cosa? Ma che cosa che fai tu? Ma non lo so. Cioè... Mamma mia, Sabatino, ma che Ah, no, dispiace sta pure. Mamma, ma vieni a te. Mamma mia, Sabatino, io sto facendo del mio meglio. Ecco, Sto cercando di lavorare bene come dici tu. Ma cosa dici? Sto cercando di lavorare come dici tu. Ma che cazzo vuoi? Ma così, ma così un ciabattino. No. Grazie a Dio. A casa mettevo o no? Non ricordo. No, non era. Ma io è frittato, sono pronto. Guarda che quel piatto è venuto una Ma merda. fate cazzo tuia. O vivo, io letto. Non sta nessuno mai visto. Cristian! Oh! Cristian! Uffa. È fritta la ruta, no? Stavo nella coppa, la ci Ma scomparsa. dove bello su? Ne do. Ma stai Ne facendo? do proprio. Ma sono scomparso il frittella, chissà se la mangia. Oh, ma dai. E come sa? Cristian, muovo, però. Anzi, rifallo, rifallo, fallo Sì, tu. sì, sì. Oppure non te lo pio. È impossibile, sempre ogni sera la stessa cosa. Cioè, faccio Dio. Mannaggia. Sabatino, credimi, qualcuno lo fa congiura contro di me. Ma congiuro contro di te? Qualcuno te ne piglia. Ma chi? Dico questo. Ma che cazzo sei No, paranoico? no, non sono paranoico. Ah, non sei paranoico, l'ho sinata Sì, cosa. qualcuno la piglia, Sabatino, Ah, te lo dico sì? io. Ah, fammi vedere, ah. Ma che cazzo dice? Se dice che stai qua, stavo a forza qua. Ma è proprio che lo sto dicendo, stai là in coppa, qualcuno l'ha pigliata, Sabatino. Cristian, Vedete ti come prego. prende cose. Per me tu mi stai pigliando per culo, per me l'hai aiutato tu. Hai visto che l'hai fatta la chiave che l'hai No. buttata? Dici la verità. Oh no. Tu mi hai pigliato per culo, capito no? Non mi hai pigliato per culo! Stiamo facendo tutto un buon lavoro, ci mancano solo le frittelle. Cristian, stai facendo le frittelle. Cristian, stai facendo le frittelle. Che sto facendo? Va benone. E quanto manca? Ehi, quanto manca? Cristian, quanto manca? Ori! E mo però tempo, 4-5 minuti, ma che ne sai? Oh, ma Che che sto mi facendo? Mi raccomando. Sai che sto facendo? Ma che resti tu? Ma no, Calma io tu ti un dico- po', ti calma. Ma no, no, Ma no. che cosa? No, no, ti giuro non No, c'è, no, si no, capito? no. Tu le fai cose Sì, che sì, sì, Sabatino. ti dico io, capito? Vabbè. Stronzo, e mo va, va a Ok, fuoco cameriere, vabbè. visto che qua in cucina, crei solo guai. Va a fuoco cameriere, però in da solo careta. Oh, E va a cameriere. piare coppa. Mamma va. Uè, ma Cristian Naruto. Ah, ah, via. Ah, ah. Cosa le servo? Sì, diciamo subito. Ma si sente bene. So, sta benissimo. Un po' Ah, sudato, però. ah. Ti può stare. Cristian! Cristian Casolare è desiderato urgentemente dallo Cristian! chef Sabatino. Ma stanno chiamando a lei forse? Eh? Sì, sì, Vabbè, scusate, ma ma me la c'è. Ma me che ribrezzo, come puzzava di sudore. Ma che resti caro? Ehi, Cristian! Ah, ma che sono chi mi mannaggia. Cristian! E l'H, ehi! Pannulo! Sì, Sabatino, sto qua. Ciccio bello! Ma che cazzo stai facendo? Eh, Ehi! ah, Ma venuto da parte da te! Sto qua. Che sto porto lo 24! 24, dopo, no? Ci capi? Buona culo. Ui, che devi fare? Devi servire il 23 tu? Perché? 23. Sti Ah, cazzo. già mettere qua, è tutto 24, cioè. No, 24 è già È un stato problema, servito. con non ce ne da fuori. Oh, 23 forse, vero buono. Proprio Ah. ridicolo! Ma non è proprio ridicolo! Eh no. Ma, senta signora, lei ha chiesto questo forse? Oh no, ma quando mai? No. Quindi nemmeno 23, va per Ah, buono. ci Va. va vita. Ah, va buono. Va, va. Scusate. Ma Cristian, che è successo? Ah, ci trovato un problema. Come? che- Un problema, la... O tavola 24, non è. Non è un 24! No, e nemanco 23, non so, forse mi hanno dato un numero sballato. Non è il 24 e nel 23! Ma bubu, Sì, certo. all'anima chi ti No. porta, ma sti numeri vuoi pigliare, Un buono, po' no? di disgrazione. Oh, e Cristian, e che cacchio no? Che è? Non ti grattare sempre. Eh. Puzzi sudore, i pidocchi. Eh, È schifo. eh, scusate. I clienti che possono dire? Scusate, scusate. Ya. Diciamo. Mi spiace Cristian, te ne si adatta come cuoco, niente di personale, però fai proprio schifo. Fatti raccomandare di lavoro, capito? Se non bravo guaglione, infine. Ah, boh, Sabatino. Ehi, ce la può fare. Grazie, Scusa Sabatino. se te come ti chiamate pannolone. Ehi, Non ti preoccupare, Sabatino. Ciao. Ciao. Ciao sorella, sei stata proprio una compagna bella. Ciao, io ci veniamo fuori. Vediamo quante prove a me va. Raccomando. Hai visto Sabatino? Bravo Cristian, bello tocchi. Ah, ah, Pare tu imbalsamato. Ehi, Eh, Cristian, ma no. guarda qua. Grattare sempre. Puzzi sudore, i Scusate, pidocchi. scusa. Aiuto, Rocco, che si spaghetto pare una prenda. Aiuto, facciamo bene. Poco un po' di Tanto studio. Maruca! Ah, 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 sì. Ah, A me, quanto è lungo sto corridoio? Ma non finisce.